Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 10 tarik September 2025. Aijjar hóboror surhi. UNHCR or boitók Bormar military Rohingyare loi zaibor. Israelor hámla, Qataror lussán. Nepalor decóttar horotal, razar hamottú lami zaibor. Mog Bormar lorair mukabela, Rohingyar perecan. ARSA r lorair mukabela, Mog hátiyar dóijje dhaiyór lussán. Aijjar hóboror hulasa. UNHCR Refugee Agency r zimmadar Mister Filippo Grandi Bormar razdán Naypyidaw modde sófor goijjé, ibát Myanmar military toitta President Min Aung Hlaing or hókumotot dhaiyór Union Minister Foreign Affairs Hru Than Lwin loi mocwara goijjé de ibár modde UNHCR Chief Mister Filippo Grandi r torfóttun héndilla Arakan State ottún 2017 modde kotole am genocide háiyona Bangladesh Cox's Bazar camp or modde 10 lak or uore foijjonto fori asé de. E Rohingya ókkolore Arakan State or modde wafes loi zaibolla buli UNHCR de Bormar Military Council loi mocwara goijjé de híyanor fúañtire Arakan State or modde hom time or bútore wafes loi zaibolla buli UNHCR r torfóttun Bormar Military Council ore yó modot gorí zaibo buli yó UNHCR chief or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtire ehónor time or modde Arakan State or bútore kessú cóor ókkol Mog hátiyar dóijje dhaiye kobza gorí raikké de héndilla halotor modde Rohingya ókkolore loi zon muckilor halotot tákile yó ARSA r torfóttun duniyai de UNHCR loi miliyóre Bormar military ye Rohingya ókkolore loi zaibolla kucícot toiyarit loibo buli yó minister or torfóttun elan goijjé. Yián óiye de military report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur military operation Qatar razdán Doha modde operation hawai hámla goijjé de ibár modde héndilla Qataror side or modde beca beci lussán óiye de mabela loina. Héndilla Israelor torfóttun héndilla Folostin Gazar Hamasor zimmadar gáñthi loiyona héndilla Doha modde táke de report loi hámla goijjé buli yó Israelor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtire héndilla Arakan decór modde bekanuni Israele Qataror modde hámla goijjé de mabela yián duniyar kanunor hélaf óiye de híyanor fúañtire ehónor time or modde mabela yiánor uore action loi hól gorí zaibolla Kingdom Saudi Arab or badcá King Salman bin Abdulaziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de héndilla Qataror hókumotor badcá loiyona mocwara goijjé de híyanor fúañtire héndilla Pakistan Prime Minister Sharif or hókumotor Defense Minister torfóttun mummikka fura duniyar musolman beggúne ettefak óiyona Israelor uore action loi zaibolla buli Pakistan Defense Minister torfóttun húciyari diyé de híyanor fúañtire UN or torfóttu yó héndilla Qataror cóor razdán Doha modde hámla goijjé de híyan beca beci sinta zahér goijjé. Yián óiye de Qatar CNN report. Nepalor razdán Kathmandu hóde zaga híyanor modde héndilla social media platform ziín niki Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, WhatsApp, YouTube, héndilla social media ziín asé híinore Nepalor hókumotor torfóttun bon goijjé de mabela loiyona. Ehónor time or modde héndilla Nepalor modde asé de youth generation zibá iskulla de héndilla siyasi dhai miliyona hókumote héndilla decór bútore lussán goré de corruption or uore against horotal gorónor zoriya héndilla 20 zonor uore foijjonto decóttar mote 500 or uore foijjonto Nepalor decóttar zan zagói de héndilla zohómor gáli óiye de híyanor fúañtire decótte ókkole horotal gorína hókumote de fulic military hélaf abas tuli aziya dinor modde héndilla Nepalor decótte ókkol kamiyabi hásil gorí faijjé. Héndilla yar age guzori giyé de Sri Lankat, héndilla Bangladec, Indonesia, ehónor time or modde Nepalor modde yó decótte ókkole horotal gorí nizor hók azadire faibolla kamiyabi hásil gorí faijjé. Héndilla Nepalor Prime Minister Olir torfóttun hamottú estefa diyona decóttu dái zagói foijjé de híyanor fúañtire kessú minister ókkolo zinda dóri faijjé buli yó hoiyé. Yián óiye de Nepal report. Myanmar Arakan State Sittwe de Chapra hóde elakar modde Mog hátiyar dóijje dhaiyé de military council loi larái ókkol din bodin bec ói aiyé de íbar modde héndilla Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkol beca beci janor uore luksanor hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañti Chapra de Sittwe Aikkafor asé de Rohingya ókkolor hálot beca beci hóraf ói aiyé de híyanor fúañti muúmikká Rohingya ókkolottún nizor jan basanor modde muckilor hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañti ARSA r torfóttun nizor janoré basaibólla bóli oinno honókka zaibolla sáhara nái bóli yó perecanir sáte Arakan Times or modde report goijjé de híyan zana giyé. Ehónor thaimor modde héndilla Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje dhaiyé kobza gorí raikké de héndilla cóor ókkolor elakar modde Mog Bormar military ókkolor gáñthi asé de héndilla elaka de muraférar modde zonor modde beci húciyar sáte zaibolla dorhás goijjé de híyanor fúañti zaga híinor modde beca beci landmine de bum ókkol asé de híbar modde guru sóor de manúic ókkol beca beci cíkar ór bóli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State or bútore nizor hók right azazire faibolla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dhai Freedom Fighter ARSA de héndilla Mog hátiyar dóijje dhai loiyóne Arakan State Maungdaw area modde din bodin larái ói aiyér bóli yó Mogor midiyar torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti Arakan State Maungdaw area modde Rohingyar hátiyar dóijje dhai ARSA r lorasora beca beci bari aiyé de híyanor fúañti Mog ókkol dor de sintar modde asé bóli yó héndilla Mog ókkole Mog hátiyar dóijje dhair uore enzam di aiyé de híyanor fúañti muúmikká ARSA r torfóttun nizor hók azazire fa foijjonto muúmikká larái gorí zaibo de híyanor fúañti dec bidecót asé de Rohingya beggín sóllukor sáte mili Arakanor zobinor hókolla azazire faibolla bóli aros goijjé, ar dec bidecót asé de Rohingya ókkolore duar aros goijjé de híyanor fúañti larái ibár modde duniyar dhair torfóttun beca beci luksanor hálotor modde mukabela gorá forile yó ARSA r torfóttun zita beca beci asé bóli yó héndilla ARSA r torfóttun elan goijjé de yián zana giyé. Yián óiye de ARSA Myanmar report. Alhamdulillah, dec bidecót asé de Rohingya bái boinain beggúnore Arakan Times midiyar torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.